Sumila Ronghangpi alangli a-story karjulong pen inut Indian gamer Dynamo nanglitum kadokave sitame chiniji, alangli sitame ningduk chibipon. Ronghangpi. मैं सिर्फ सुमिला बोलूंगा because मैं surname Pen ke inut YouTuber Okhomia pi alangli sitame photo ke-post pen ne post detlo pura suri kachohan pon. নমস্কাৰ, কাৰ্ডম। মই এই ভিডিঅ'টো এটা কাৰণতে বনাই আছোঁ। উথনি যিটো ভিডিঅ' মই আপলোড কৰিছিলোঁ, সেই ভিডিঅ'টোত মই দুজনী ছোৱালীৰ ফটো দিছিলোঁ। Pen ke non jasemet pen social media along photo ke-post tap lahenlo Sumila Ronghangpi lo pura pachethangplu pen ajok ningduk chepaklang. To tangte itum bangso alam abang padere pin pen chethan pon thulo. So guys, nangthan puthot nangthan chetong thulong pon neli ahin pen nangthan choro pajirlo. So lasi nanglitum aphan nangthan ponji bangso topic abangke asavet, bonsitame nangtum important pik bangso abang a video abangke. Lasi nangtum skip pin pen nangtum langpon ik thuinon. Anlote nangtum chini ikpo. Pen ke neli ahin pen nangthan request to, nangtum jongsi neli channel kevang milang te please pen channel abang subscribe non. Lapen ke bell icon sitame press non, neli video sa kimi update lote nangtum aphrang si theklongji aphan. To tangte pini a video abang kopi ma lasi bangso video abang le pangcheng pon thulo na. So pini a video abangke lalo jo, nolom social media along jasemet kachethangplum Sami Sumila Ronghangpi alangli aputhak si neli nangthan asavet sitame nangthan ponji. Lasi isi abangke ingnek ta meme labangso alam abang hedi. Lasi nolom jasemet social media along nanglitum ta thek pon longji, photo ke-post, lahenlo photo pusitame, a photo first kechengsi Sumila Ronghangpi pu ketin labang lo, inut lo. Pen ke inut dothulang, second ke nangklangthu lalo. Eko inut last dothulang labang nangklangthu lalo. To tangte nanglitum labangso aputhak nangtum nephan than pachini thekji ma comment along nangpik tha. Komat abangsi ladak ahokpet lo, neliphan comment along nangpik tha. Bangso aputhak si nangthan asavet sitame nangthan ponji pu ke mo pen nangpu bom ke lalo. To tangte itum ba video abang pangcheng pon thulo nang. Bangso abangke lake ahokpet kali, bangkethom sitame inut ta kali. Sob fake. Mane ketin pensi kadokave sitame lahenlo pu kipu damchot. Sitame real ve ke madulong sitame longlelang. Athe alangli hem pen kedodun, bihek pensi hadak kedodun, 4 years ne dolo pu. Sitame alangli photo, hem sitame damde. Photo abang bihek asong ko photo kedo pusi pu arjulong. Sitame non thetan na photo ke ave pusi arjulong. Tangte labang sitame nangtum theklonglo, lake kechengsi photo lo. Labang jongsi Sumila Ronghangpi pulo tangte ahokveklo pute kopi pusi non abang nangklangtang, nanglitum la pori ik tha. Kereng era reng aphan ke nangtum, kereng era reng aphansi nangtum pathi toirelo, lasi kadokave aphan sitame choningrilo, bangso photo abang nangtum ke-post kedo-an sitame delete ik penon pusi ningje ponlo alang. Tangte kolo abangsi ahokvek nangtum than pachini ik tha nephan. Neta inut aphan ta tin meme, inut aphan ta tin meme. Neta laso ketin dun ajoine si nangklangcheng laso photo hedi. Neli YouTube community along post lo hedi. Hadak post lo, bang nangpulo lake kali pulo. Awai ke lata chidila te pelo. Ako si ke nangklangthulo la mati di. Last time post dunlo ako. Ahokveklo pu alam lo alam ke. Ahok kelo pu la post dunlo lapai. Post dunlo lapai. La kali fake pulilo. Ako lapai chidilelo mati di. Ako next nangklangthulo lapai. Anke last time non ta kali pulilo. Tangte kolo abangsi ahokvek nephan nangthan ikvek tha nanglitum. Comment along nephan nangpachini ikvek tha. Lasi kadokave aphan sitame request lo. Chini un-e thang, chini un-e pen ke nanglitum photo abangke post tap te dasi kemeji, athe lahenlo pura post tap te dasi kemeji, athema alangli apai putum sitame ning oila kathekji ma, asupi sitame ning oila kathekji, neli nogong do pu masi nephan sing pathi toire pu lason abang matha det thekji, bonsitame itum matha memelo je itum Karbi do pupu achethe dingji pulo pulo. Lasi achethe dingji pone pilone labangke chini un-edetlo. But ningduklo lason kalile aphan koita pret ke. Halabangso asupi aphoto veke non ta longlelang pusi birta longdun. Pen ke inut gamer, Indian along pen gamer, alangli sitame Dynamo nangtum kadokave sitame gaming aphuthak, gaming favorite atum abangke bangso abang aphan chiniji, Dynamo Gaming, lahenlo amonit sitame. Labangso Dynamo Gaming sitame alangli Sumila Ronghangpi aphuthak karjulong pen masi ningduk chepaklang, lasi nangtum lang ik tha labang sitame. Ronghangpi. मैं सिर्फ सुमिला बोलूंगा because मैं surname pronounce नहीं कर पा रहा हूँ। She was just a 12 years old girl burned alive by house owner for won't let her go home. She work. Oh my God. भाई, ये क्या हो रहा है ये देश में? RIP man, RIP. May your soul rest in peace. और जिसने भी ये काम किया है, may his गांड get 1000 into 1000 डंडे, वो भी तेल लगा के हर डंडे पे। ईद चढ़ा के उल्टा लटका के मार देते। Nanglitum la theklong-iklo, labangso kaningje, papaningje abang ke komat ik ma ke, nanglitum la photo along theklonglo, alangphan choro parpiklo, lapuson labangso news hala puan ta kepalitum thek apot. Alangli si, isi, alangli Dynamo abang live streaming dambomlo, alangsi super chat pidunsi labangso alam abang paningjelo. Theklong pensi ningjelo he, amatsi ningduk chepaklanglo. Pen ke inut Okhomia pi dolang, alangli sitame lason thakthaklo, mane Okhomia pi hedi. Facebook along atho YouTuber alangli sitame, kopi amen ta nat hedi. Facebook, YouTube along upload lo, photo labangso kethilo ta photo nanglitum la theklonglo, laso photo si upload lo. Anparke ke photo upload lo, amara aphi abang ke bang pu jojo lo, la kali thichelang pu, inut bhani pulo, ama alang ta chedelete palo, suri changlo aphi abang ke. Nanglitum la sitame la-ik chomsa kopi koson ma, arju chomsa asap abang ke. নমস্কাৰ, কাৰ্ডম। মই এই ভিডিঅ'টো এটা কাৰণতে বনাই আছোঁ। উথনি যিটো ভিডিঅ' মই আপলোড কৰিছিলোঁ, সেই ভিডিঅ'টোত মই যিজনী ছোৱালীৰ ফটো দিছিলোঁ, সেই ছোৱালীজনী বৰ্তমানলৈকে জীয়াই আছে। মোৰ সেইটো এটা ডাঙৰ ভুল হৈ গ'ল। Lasi, nanglitum la theklong-iklo, lasi nanglitum kadokave aphan sitame request lo, nanglitum chinine pulo tangte, dodunjoi non, neli ta non abang ke dodunjoi pu. Athema inut aphoto le ingklang ta kali, inut aphoto le ingklang ta kali, ingnek ta, ingnek thume pu ya ta system lo jo, kali li aphansi pathit toi ra nang naklo. Lasi bhuro akam lo labang ke majok le kang pu sitame. Lasi kadokave aphan sitame request lo, neli channel along jongsi kevang milang te channel abang subscribe pu pusi.